Kangermiinuuneq oqaluttuarigaa 1967-imi aallakaatitassiaq. Tassa kingullermik Kangermiut Utoqqaat eqqartulaaratsigit Maalia oqalualaartissimavarput, taava tassanngaanniit nangeqqilaassavarput. Isumaliunngisaannaraluarpunga qaannamik niussallunga qajarmi ilunni katattussaanngitsumik ikkusimammat. Kisianni allatut ajornavissumik qaannamik niusariaqarsimavunga. Taavali Kangermi kommunerådit sulissutigisimavaat sumik nammineq inuutissarsiutigisinnaasannik ujarliullunga. Noqqaassussisorlu taamani kommunerådimut siulittaasoq tassa Saalumuut. Meeraaninni angaasamik taagorara. Taamanilu ilinniartunngortussanngussaagama siullermik. Taamani Nuummi palasiusoq Anda Høegh oqaloqatigaa imaluunniit oqaloqatigaanga. Tassa Saalumuup siunnersuutaa. Taamani ajoqeerassanut ilinniarfeqaraluartoq Andap aperaanga ilinniarfik nutaaq pilersussaq efterskole aallarningajalermat aappaagu atulersussaalluni taanna utaqqiinnarumasinnaaneriga. Tamakkununnga tunngasunik sianigisaqanngingaarama sunaluunniit tamaat naammagigakku efterskolissaq utaqqiinnarumanerullugu oqarpunga naa qanoq ittuunersoq sianiginngivillugu. Sunaaffami Andap apeqqutaa tamanna ajunngivissumik naammassimallugu. Tassa efterskolimut pisussanut misilitseqataaginnaqaanga. Misilitseqaagut nalulluinnarlugu qanoq pineqassanersunga, immaqa naakkigiinnarlunga ilanngutippaanga allamik iliorusissaqannginnama. Sunaaffa atuaqatikka angumasinnaagikka malunnarsimmat efterskolimit ineratta Saalumuup nuannaaqaluni uannut oqaasia eqqaasarpara. Taamani noqqaanini asuliinnaanngitsoq paasiamiuk pakatsisinnginnanilu nuannaarutigaanga. Taamanilu Nuummut aallalerama ilinniariassallunga inuttaa Kangermiinngimmat Saalumuut allagaannguatigut allaffilaaginnarpaaqutsavigalugu nunaqqataalluartutut uannillu pingaartitsisutut paasiuaannarakku qujallunga. Tassami kissaatigisimaluarakku angussuit tamakkua akornanni piniarnermik ingerlatsissasunga. Sunaaffalu allaalluinnartumik ingerlatsissasunga. Kingunerileraat allagaaqqakka Saalumuup akivai tassa Nuummiilerlunga. Allakkanilu naggaserlugit tussiutitta maanna nummer 10-p taallaasa ilaanik. Tussiutit 1885-imi naqitat nummeruanni 336-mi versit arfernanni naqissimasoq inuulluaqqussutigalugu. Versilu taanna taamanikkut imak naqinneqarpoq. Sussaanga qimerloorukkit qilallu pequtaalu. Seqernup kiinaa qaammallu ulloriannguillu apersuut. Inuulluaqqussuk taanna puigorneq ajorakku, atuarunnaarat feriaratta, Kangermiilerama aasiit apeqqutigaa qanoq isumaqarluni taanna inuulluaqqussutigineraa. Imalu akivoq: Maanna ilinniartunngorputit. Tamalaarpassuarnillu ilikkagaqassallutit. Ilinniakkatillu tamakku ilinniareersimallugit suna naggataagut piumasarilissaviuk? Tassa tamatumunnga eqqarsaatigaa tamanit annerpaaq pingaartilissagiga ilinniartuuninnit ineruma. Taamanili ilinniarninnit aallartikkama pilersaarutigalugu Hannilimmi atorfeqarnissara siunnerfigisimagaluarpara. Kisianni eqqarsaat assigiinngitsut pissutigalugit ilagiinni sulinissaq saaffigisimavara. Tamatumunngalu Saalumuut pissutaasunut ilaalluinnarpoq. Kingorna ukiorpaaluit qaangiummata Kujataani ajoqinngoqqaarnermi kinguninngua ukioq ataaseq qaangiuttoq allaffigisimallugu sunaaffa naggammik Allaassiffigissallugu aamma allagai pivakka. Taamanilu ajoqiunneqarfimmi ikkuteqqaajullunga taamalu misilittaakitsialunga allagai kingulliit uannut mikinngitsumik nuannaartitiluupput. Allakkani naggasersimavai imaattunik: Tussiutitsinniittuningaasiit 216-iuersisamaata sitarneri uku. Issuavigisimallugit tamanna ajunngitsunik kissaappakkit, kissaalli inuulluaqquakkit suliffigisannilu asannilluartutut malunnarsisaannaqqullutit. Tusarnaartut kialuunniit paasisinnaassagunarpai Asaaluguup eqqarsariartaasia ajunngeqalunilu silatuujusoq taama pikkunartigisunik oqariartaaseqarmat. Tamakkuinnaanngeqaat Saaluguup isumaap tuumik oqartaasii. Aallakaatitamilu immikkut ittumi Saalumuut eqqartugassartalissuugaluartoq piumasup allap kangermioqataata kialuunniit eqqartoriliuk uanga toqillatsiaannarlugu taasimagakkit. Nalunngilangalu qanoq amigaateqartigisut kukkuneqaratarsinnaasullu eqqaamanerliuineq pissutaalluni, kisianni eqqaamasakka kimilluunniit ilisimaneqanngitsut ilarpassui nalunngilakka. Angussuit tusaamasat tutsiuttarput, uatsinnili nipangerluta ilisimaannakkagut arlalissuupput taaneqaratillu qaangiutitiinnarneqartarsimallutik. Tassa taakku qatanngutigiissuit Tuppiassip qitornai eqqartulaarpakka, angutillu taakku immikkut taagorsimavakka kangermi pingaaruteqartuummata soorlu oqarsimasunga. Tassalu arnartatuaqarillutik Pinnilimi atilimmik. Taannalu kangermiugami taamaattoq Qoornormiumik uinissimavoq. Tassa Adam Nielsenip nuliarilersimagamiuk maanilu taakkua qitornaat, tassa Peter Nielsen eqqartuussisoq qatanngutaat sika tamassa suli uumalluarput. Taamanikkullu qatanngutaasa angussuit arnartatuartik quiasarsimaqqooqaat. Oqareersimavunga sorliugaluarpalluunniit kangermiuunerat tassa eqqartuinnariga nalunngikkaluarpara taasarpassuaqaraluartoq kangermiunik, ilaat nuannivissunik, ilaat quianartunik. Kisianni tassa pinngitsoornanga aamma taallatsiarusukkaluarpara Iliarsi, Ilias Egede. Taassuma siulii Saarlermiusimapput Tikkileeqqakkut. Fritjof Nansenip atuakkiaminik eqqartorsimavaa Saarlumiinnini. Tassanilu Therkel Egede eqqartorsimallugu Stolte Fanger. Imak nassuiaanneqarpunga Stolte Fanger isumaa qallunaat oqaasiat atortoq nutseruminaatsuusoq imaammat sumulluunniit kakkaffigisamut taanna oqaaseq atortuusoq. Issuaaniaannarnani kisianni nammineq pilersitsisinnaanermi imaqartoq. Tassa imaappoq suna ingerlataq kakkaffigisaq ajunngivissumik ingerlassinnaallugu, tassa Tikkileeqqap taaguutaa Fritjof Nansenip taaguusiussaa Tikkileeqqamut Stolte Fanger. Piniartorsuaannarmik isumaqanngitsoq kisianni immikkut piginnaassuseqartoq. Tikkileeraq Kangermi nuutitaasimavoq aamma ilagiinni sulisussatut atortarluni, taamaammallu atualeqqaarfigisimavara. Taamanilu tallimanik ukiulissuullunga immaqa angivallaaqigama atuartiarsimavaannga. Taanna Iliarsi angussuaq piniarnerup tungaatigut ilaqutalissuusoq qitornarpassualissuusorlu ilitsoqquppagut, asulu nulia uanga illoralugu. Iliarsilu angutaavoq qajavissuaq pissarissoq piniutarpassuarminik pissaqartitsiniarluni ilungersuasoq utoqqanngornerani siunnaarfiani qavannga kujataanit avannarparama Ukiut 10 takusimanagu siumoqqippara utoqqalivissimasorsuaq, naak ukiut 10-innaat qimassimagaluarlugu. Ilaanni iluatsillugu nalliuttorsioraqartut qaaqqusaalluta taava oqaaseqarfigilaarusuppara. Taava Eliasip oqalugiaatigilaarpara kisersuarmi allami annertoqquteqarani inoquterpassuani pissaqartittuarlugit ajorsalersissimanagillu maanna inertorsuit qitornarsuani isigisinnaammagit tassalu allamik sinngoqusissersuisoqarani pilerpeqortitai. Taava utoqqarsuaq Eliassi pilluaqquara perortitani angumerisinnaammagit isumannanngitsut. Oqaatsit naagikkalu oqatsiarpoq: Oqaatsit tamakku ilumuunneqaannassavakka. Taama angut angussuaq oqaaseqarpoq qanilaarluni. Naak kingornagut imminik oqaluuseriniaraluartoq suusumilluunniit nassuiaateqarluni, soorlu inuppassuit inuusunnerminni sukaruttornerminnilu peqqissimmitsissaminnik iliortarsimasut. Tamakkuli unitsillugit taava Eliasip sapiitsuliortarneri eqqaaginnariartigit. Una peqqaarallarlugu Eliasip peqqissaassusia. Suna sanaleruniuk? Peqqissaaqqissaarluni sanalissavaa. Qaanniuleruni sanaani ungasianinngaanniit umarualaalissavaa. Suna isornartuujumaartoq takujumallugu. Suna suliarissaguniuk kisianni taamatorluinnaq peqqissaarlugu. Taanna Iitsornersuaq nassaarniarumatoorsuaq nalaani inuusuup qularnanngip Elias ikiortissatut tigoqqajaqaa, ilumut taama peqqissaartigisumik nikallujuitsialuni sulisoq iluatigeqqajaqimmagu. Eliasip qajartortarnera immikkut nammineq eqqartorneq ajoraluaraa ataaseq quiagalugu eqqartoraa tusarnaarpara. Nigeq nakangasoortoq imaluunniit avannaq nakangasoq. Aalarujuttukasigooq qajartortutuaasimalluni atimikkut, tassa atikerliup avannaata tungaatigut ataatigut nuggersimanikkut niuffissaqannginnami kangerlunngooq qinnguatigut niusimalluni. Sunaaffa taamanikkut tassa nuggersimaninnguami ujarassuatoqavissuaq, qangarsuarli ujarassuatoqaq. Taamanikkut Mallip initoqarsuanit nigortissimaallaraa namminerooq qajartorfini. Taamani qanoq aalatigeqinerpoq. Ukiorlu 1939 Nanortalimmi Narsami Kujallermi nuunnitsinni ingiulliuataarmat tassa immaqa taamanikkut taama ittorsuarmik takusimassuunga. Malissuarsimammat ikiaraa nuggersimanikasiaq taanna mannguatigut kittoqarlugu. Ukiorpassuit nunatoqaq. Kuataaneereerlunga 1944 avannarparama Eliasip angumerilluarpara suli angallaakkuluttoq. Ilaannilu nuannaataartoq naammattoorlugu qungujulaavissorsuaq. Taanna Chicagollimi naalinnani amuarninilu naami eqqartorumaneq ajoramiuk kisianni. Kisianni aatsaat qaamasunnguamik najorsisinneqassagaangami eqqartorumallugu. Kisianni qanoq pinerpoq eqqartuisitsiarpara pissutigisimanerlugu ataatagalu qajartortorsuusimagaluarmata. Taamanimi eqqartorpaa imminnut ataatalu tikisimaleriarlutik sakkutuut naalagaaqorsuinik taagortarsimallutik imminnut. Chicagollimilu naalinnini ima eqqartorpaa: Namminerooq pequserituukasigami. Soorlu nalaani Chicagolli naalissimallugu. Anguigartorlugugooq, anguigartorniarlugu anguikkani nipitsillugu sakkussaarullugu. Nuullu alannguanut piinnaqigami taarsilermat avattanik tiguinnarsimallugu. Nammineq ileqqorigamiuk Amulerileraangami saamimminik paani ikusimmillugu talerpimminik alinik tigusarlugu saamimminik tigooqqartillugu. Taamanigooq tikaagullik amuaramiuk tikiussuinnagugooq. Saviminik alinik kiperiartaraluaramiuk. Savimmi sarfaattarneranik asuligooq aaqqatinik alittuinnarlugu. Aatsaannguaq ilikkaallugu sillimmaallugu avuunangaaq kiperiaramiuk kipeqiaa. Taamanilu ukua taaneeriarlunga avannarpaqqikkama nalinginnakujuit eqqartorujoorluta eqqartulerpara qajakasik kuataamioq. Naalittaminnik amuassagaangami alini tigoriarlugu kujaaminut qiterpiartiinnarlugu naqigutiinnartaraa. Taava kinnguanaviannginnami. Taava Iliarsi oqamimmat isumatussusia. Tassami nakuarujussuup kisimi alini taama sukangatigisoq kujaaminut torrussimasinnaammagu. Ilaanni niggersukujassuaq Kangermiuni aallartoqanngitsoq. Iliarsi aallarsimasoq ilisimaannarlugu. Taamaallunimi qajarsuaq ikeraannguatsigu ilummut aallaannaqaaq. Avataqarminani sunaaffa naalitani ikeraannguatsinnut ungoorlugu toqusarniaraa. Tikaagullimmik amuarsinnaasoq atamana aataannguanut amuallaqqeqisoq. Ilaanni naalisimalluni niggersukasingaasiit qaannamuna tikileraani. Qaannamuna tikileraani. Tassalu avattani tigoreeraa amuarlugu. Inertaraluarsimavaa anguigarnialermagu. Allattuukasik aataaroqqaalersoq naalisimallugu. Inertigaa naalannani anguigariaraluarlugu uniorlugu. Aalassalluni aallartersimammat. Taamanigooq tigumiaminik alermik arsaartikkami sakkortungaarmat. Qangagu tassa assani toqunngulaannguarsi. Taanna sakkortuneraqaa. Ilaanni qaqugummi qilalukkerilluta angaga Kaali Iliarsilu qajaqatiminik anillagaasimallutik naalikkaluttuarlutik. Angaga unaarsillunilu sanimut qiviarsimariallaraa. Taavaana atajunnaavilluni kinngualuttuartoq. Tassalu naakkiareerluni avataareerami qivialerpaa taavaanagu iisarataallartoq. Taamatut tupigisuinnaavaa qanoq ililluni makissimanersoq. Iliarsimiuna qajarsuaq. Ilaanniaasiit qaqussiorlutik qilaluk akornanni pisimalluni sarpimmitsissimalluni kingusimaallarpoq. Kingusimatillugu qilalukkap sarpimmissimaallarpaa inuttaa sioqquallannguarlugu seeqqortarfissua napiinnarlugu. Tassani Iliarsip qilalukkami sarpimmitseqqajarnersuani eqqaasarpaa. Taamaattussaagami imaaliallaannaq issaavannguaq makereerpoq. Iliarsi imakkuinnaq angussuusimanngilaq, nunakkuttaa angalasartukasiusimavoq. Tassami aavarnerup tungaatigut ilaanni aavarlutik ataatalu ameraatsut nuliisartoq siumorlugu ataatap ajortumeeqqussimaaqaa. Tassalu ajulissoorlugu. Ataata ajuusaaruttulersoq Iliarsi makiterami arpalerpoq. Tamaani soorlu timmissat silaanni siggumminni qupisaraat Iliarsi malersuilluni aallaannakaseqaa qummukajaq. Qimaasut malillugu, malillugu, malillugu kiisa tassa qaqqarsuaq aputillit tikippaat. Tuttut sapilerlutik apussuarmik aqutsermata. Ikaarsaarfiginaqai. Oqarpoq: Taannamiaasiit kulavak nikuipalaaraluarpoq. Uilisaataatali siggussuani apummut maggutitiinnarpai nikuinnanilu tassa anerterinermit nillarserniaraluaq. Qajalukakasiullunga akornanni nuanniarralluta aasiit appalerujussuaq iliarsaq eqqannguanni isigalugu nuilersortoq. Siornani appa pullatsersimavoq allulerluni. Taaka aarlerisaarilluni nipaarfigigaa nueriakulassuallarmat quiatsannarpoq, tassalu immitsinnut sammisartuugatta ernikorigaminga tassa aamma sammisartuugaminga takutsuttaraminga. Taakunga Kajaaq appa eqquinnanngortoq kussarluni pullaruttortoq qangaseqqunnguarsi. Avaalaartuarnarpoq utoqqassarsuanngorluni, taakunga Kajaaq igisariakulassuallarmat immaqa inuusuttorsuugallarami. Nalunngilaratta Iliarsi nipilinnut pisinnaagaluaq agiartartorsuugami agissarissukulassuulluni, kisianni piffissaqarfiginngitsutut ippai allanik naammattunik sammisassaqarami. Ilaannilu artornartorsuarmik misilinneqarpoq, tassa erni angajulleq piniartissamisi isumalluutivissuani annaammagu, taamanikkut 1924-25 eqqaani kangermik kigutilissuarmik silulisoqarmat nerisunut ilaalluni toqusunut ernera ilaammat, tassalu Iliarsi erni taanna qajanitsissallugu qaanniureerlugu amertariaannanngunnguatsiartoq. Sooruna ikinngussuata ataatama eqqartoraa tusaasimavara qanoq Iliarsimut ajortigissasoq. Asulumi taamani Iliarsikkut avani akunnermiillutik, akunnermiitillugit tamanna alianarlutik pisimammat ilisaariikatattullu aatsaat tikillutik. Asulumi taamani inuusuttukasiullunga tikilermata utoqqasaanerit qummut qimaapput, namminneq kalerriumanatik uagunnguakasiit taamanikkut Apulooqarlu kisitta qimalluta Qeqertarsuup Tunuatigut uiarmata. Allatullu ajornaqimmat uanga aappannit angajulliugama pisussaatut misigaanga nalulluinnarlugulu qanoq annilaarnannginnerusumik kalerriiniassallunga. Oqaasissap artornassusia. Nuannersunik oqaasissaqarluni qujasaaneq nuannersorsuugaluaq alianartumik kalerriineq artornartulissuuvoq. Kingornalu alianartumik pisoqartillugu kalerriiartortalerama ajoqiulerlunga taamatut artornartuartoq misigivartarpara, kisianni ajornerussagaluaqaaq taamanikkut inuusuttunnguullunga artornartumik kalerreersimanngikkaluaruma. Kangermiut angutit taamatut eqqartorneq, taamatuinnaq eqqartorneq ajornavissaaq, soorunami tamaasa eqqartorneq ajornassaqaat. Kisianni taatsiarusukkaluarpara Angagakaali angut piniartoq pileritulluartoq illorsuanilu Saalumuut eqqartorigara. Imminut sammiuartut qajaqatigiikkajuttut qanga taama oqartarpugut illunnarissuit. Kaali piniartuugami pissarilluinnartoq illoqatigiillutik, illoqatigalugit nerissanganartoq. Inuusuttunnguulluni appanniarluni isaajarsimavoq, tamakku timmiarsiutit qoortoq Remingtonitut makisartulikasiit timmiarsiutaasut suugartaa anillalluni eqqoqqissaarlugu isaajarsimammagu. Aamma alla Kangermiut taamattorluinnaq ajunaarutigaa taamatorpiaq. Soorunami isaajarlunilu aalatsiinnaq makitaniarsimavoq silani kaavinnermit makitani paatsiveqartinnginnamiuk. Makitaniarnerartarpaat. Arlaleriarlunilu annaqqartarsimavoq piniartorpassuit allat assigalugit. Annikilliornarnerillu ilagisimavaat aarlunnit ikkatigisaaleraluarnera. Kitsissuninngaanniit Kangermut ikaalerluni upernaakkut kalilluni tasamuunarujussuaq ammaqqukkut pujuallartarnerinnaat takugamigit kalitani nusuinnarlugu Qimaalluni aallangaatsiaraluartoq erniinnaq atagereerpaat. Aarlussuit. Isiaginnarniariartoq. Qajaata ataanit makkutsiaqqaartoq illuinnaavoq. Naqillugu makitsertarissiniariartoq illuatigut illuinnaareerpoq. Paatini naqiutigitigalugu ernani aatsaat imaanut manngoriaraluarpaa. Siuata tungaanut ikusillugu qanga qajarpalunnguarsi. Tuukkami uluani attorsimallugu aarlup aallariarmat. Tassalu ernanani mangusimaannalerlugu. Soorlu aatsaat qimagussoriniarlugit angusani kaakkillugu nuiortuusimagamik taamaanniarlutik tassanngaannarsuaq nungorlusimaqaat. Tassuunnguarlu tassami pujuallattarnerinnai. Kalutai nujuarisimanerlugit sunnagulu qimaaginnaqisut. Eqqaaginnassavaralu silapiluttorsuarmik qajartorumanermik nittaalarsuaq assorlugu isituannguanik qiusisarlugu tappingeriartuutigalugu kiisa naggataagut tappingerpoq. Taamaakkaluarluni piniarnermi pilerinera aalarianngilaq. Aalisarnermut uninngasinnaannginnami allunaasarsiuatsiaanngorpoq qassusiortuarluni qaattorfimmilu aataanut qaattulerami mikinngitsumik neqitortitsisarpoq qanga neqitortitsisarnini nangiinnarlugu. Taama angaga taatsiarpara. Eqqaalaaginnarlara aamma ukiup ilaanni februarimi mattaateqarnersuarput. Taamani imaannarmi ukiumiluunniit qilalukkat naapitassaasarmata ilaannikkut qilalugartoqatsiartarpoq. Imaannarmi pisanik taasarpugut tassa qilalukkat qaqummi pisaasarmata. Ataata februar 15-ianni qilalugarmat piisaarnaqisoq aamma tassa aqaguagussaani 17-ianni angaaraa Kaali qilalugallarmat ila taamani peqarsimaqaagut. Angagami uatsinniimmat inuusunnerminit pisarsuit pilluataarutigisaqaagut. Tassami angagalu allaginnguarata immitsinnut sammisaratta sutigut tamatigut. Ikaatitigut qaannakkullu qajalukaasakasiullunga qaqummi qajartuaqattaarluta immitsinnut sammerujoortaratta paarmaliatsiaq alanngunnguanik parrukkatta timitsinnut isiginnaartut. Tassami tassa immitsinnut sammingaaratta kinguninninngaanniit suaalerpaanga: Aallarsarniaqigit, sanioqutissavakkit. Qaannamik angiisarujussuarnik atorlunga ataata qajarsuani. Sukkaniutileratta ilaannaap piunnarlugu aallarsakaseqaagut. Sanioqqutigaluarama sanioqqutinngiinnaqaanga. Tassa uanga qajarsuara portungaarmi isertiallanneq saperakku immaqaatigut aquuteralaasaarsimallunga. Ii, illakasippugut naggataatigut. Taamani ukiakkut aataarpassuaqarallarmat Kitsissunut ukiasisarpugut. Taamani meeraagama atuartugaluarlunga ilasa pillugu ilaserineqartarama taamani maannakkutut atuarneq pingaartaatiginngikkallarmat tassa pilerinaq. Tassukaali pinngitsoorumassanani. Tassalu pernartara nunaminngaanniit aallaallugu Qaqortumut pissallugu naammattuuillugu uiarmat oqarfigalugu aallaagaluaqigiga. Taama taakkunga siunnerfianut ineraraa appallattaaginnarmammi naammattoorlugu naaleqaa. Unnukkut tikisimalerluni illermut illuarsuup illeranut nalaasaartilluni ullumi pisimasoq asuuna eqqartulermigaa ullumi siumut angusarsua naammattoorlugu naaleqalugu taavani ikillaalillartoq imaappoq peqqataalillartoq. Soorlumi uanga nukappiaraq anguterujussuanngortunga angusarsuani oqalulermat. Oqariartaatsimut taama ataqqinarpalutsigisumut ajukkunnaqiama. Meeraagamami. Massa nunaminngaanniit Qooruup aqerluata pisariniaraa. Mannali pinerullugu aallaasip aquttua aallaariarnermi pisuusartoq. Nalugaluarpara radio qanoq atsigisumik tigumasaqarnersoq oqaluttuartorluunniit namminissarsiorluni ilaqutalersaataarnissaa qanoq atsiginersoq. Ilaanni ilaqutalersaarpallaartut nangaanartinneqartarmata namminneq ilaquttatik imaattoqinnermat. Angisuutinnialeqinarmatigik. Tamanna pinaveersaaraluarlugu minutsit atugassannguakka tungaannaqinagakkit asuliinnaq naammaqutissatut. Ataata taallatsialaassavara. Aatakasipput Siimut ataata angutaa Kangermi ajoqi. Kangerlummi ilagisaqarami ilaanni tikeraarluni unnersiulersimavoq. Tassami sarriartarput issiffarissiartuinnarpoq. Sunaaffa nerraaluttoq Qeqertarsuaq taanna kangerup assiaqussua assoqqunniarlugu ujarsimagamiuk mitertannguami niaqui taqqaminiit kisiisa tikissussimagai qungatsimikkut kittoraltik. Kisianni namminerpiaq oqaluttuussimavaatigut quiasaarutigiinnarunarlugu kangerup saannguani ikkarlussuutununnguani naalissimalluni. Takulersimavaa alini innarlumut nakkaasoq. Taamaattoq takugaluarlugu paatinik tallisiinnarlugit nanerpaa. Aataarsuanut suppoq naalittoq soorlu qerivoq. Kuaatiminni takugaluarpaa qajaqatimi paartorujussuugaani. Taamaaginnalermat avattani unermikkamiummi. Taamaaginnaleriarmat talini tassanngaanniit kivillugu avatarsuaq taama taqammuinnaavoq. Imminut paartorujussuaq suaginnarpaa arterpaanga. Ukiakkut aataarsuit nalleraangata Kitsissunut aallaartarpugut soorlu taamani aataarsuaqqaarama. Tamatuma siornagut kipparsimalluta aamma tassa ataata qipoqqarsuarmi silulillarmat nutaangajavissuaq mamarseruttortoq ukiakkugami asiunarunnaartoq. Sunaaffa taama, sunaana taama piisaarneq angitigisoq. Ukiat ilaanni aasiit Kitsissunut ukiassilluta Aantaliarsi taanna anorersuartillugu siorasiortoq ilagalugu ilaqutaalu ilagalugit aatserillaratta. Tassa aataarmiullaratta. Uagut taamani meeraalluta. Kitsissut alannguat soorlumi tassa qeqqa tassa amisorpassuarnik. Ilumummi tassa taamanikkut aataat tupinnartut tassa amerlangaaramik. Kinami tassa angiluttorniassava. Tassalu taanna Aantaliarsi pigajulluartuugami angiluttortussaannginnami. Maannalu tassa aataarpassuit tammarluinnarput, ukiaq aataarsui. Taamaniuna ilaanni ataata kalilluni tikisimalerluni. Unnuk ernikasini meeraralaakasik sarlissiullugu pilerpaa. Ullumi ataata aataarsuakasik naalikkamiuk qeqqatigut sannerutserlugu. Sunaaffa tuukkanik illuatungaatigut nuisikkaa. Tassa illit taamaattarniassaqaatit. Taanna ernikasia sarliagaa soorlumi kapillaraa qissaserami. Una Aantaliarsi taallatsiaannagara piniartorsuaq. Sioraasiorluni taama anorersuarsiortigisoq. Taamanikkut qaqummi nuallussuaqallarmat. Tassa taamanikkut nigersuarnerata siornatigut nualloqalersormi tassa nuallussuaqalersoq. Taamak tasamunga qaqumminngaanniit aallarsimavoq qasigiarniarsimagunarluni. Qatsunganeq. Tikinngitsoorpoq. Tassa ilaanni angutit tassa qajarsuit tassa piniartorsuit taamaattarput. Anorersuartumik tikissimassapput ilaannilu piffissarisimariarlugu qatsunganersuaq tikinngitsoortaraat. Taamanikkut ataata Andreas taanna qillueqigaa takuara, tassami piniartorsuaqatigigamiuk aammalu aallaarsimaqatigisarlugu assut takorluunnguatsiaramiuk. Tassa aallakaatitami matumani Kangermiutoqqanik taasakka. Kangermiutoqaannginniaraluartut uatsinni. Nalitsinnili Kangermiutoqqanik taaginnarpakka. Makkulu aallakaatikkakkit eqqaamasassissutaannartut isumaqartikkumanngikkaluarpakka nunaqqatinnuttaaq tammajuitsussissutitut isumaqarniassagaluarmata. Isumaqarpungattaaq nunaqarfimmiut tamarmik immikkut nunaqarfimmioqatitoqqatik taamatut eqqartortassagaluarpatigit. Siulivut ataqqisassatut eqqaasusissagaluarigut. Taakkuami napatissimavaatigut nuannaartittarlutalu naammattunillu pissaqartittarluta. Sapiissutsiminnillu nakuussusertassalluta eqqarsaatitsigut. Taamaalillutalu nunatta historiaa, historiamininnguanik tunisissagaluarpugut. Kajumissaarutiminnguamik oqaaseqalaarusukkaluarlunga nammineq isumassarsisut taamaaliornissaat ilimaginerusariaqassavara. Qanga qallunaatsiaat ukiut 500-ngajaat nunatsinneereerlutik nungussimapput kalaallit napalluaruttortut. Taamaakkamik siulivut atatitsisut ataqqillugit eqqaamajuassavagut. Aallakaatipparput Kangermiutoqqat immikkoortut pingajuat.